Halo kawan-kawan, bertemu lagi kita di ADL Channel. Memulakan hari dengan menjemur pakaian dan seterusnya, plan ADL ialah membersih di kebun mini. Kerana kebun miniku, saya mau pigi potong itu pokok markisa sebab itu pokok markisa jadi tempat itu ular batapuk. Jadi, saya tidak mau kejadian berulang-ulang-ulang kali. Jadi, saya mau potong itu pokok markisa. Aduh, itu. Ayah. Bapeluh-peluh, masuk pigi mata pula itu peluh. Sangat pedas itu peluh. Okeylah, teruskan menonton video ADL Channel. Siap sudah jemur kain. Nah, segala tualah-tualah yang sudah berminggu dipakai, tidak dicuci. Hari ini dicuci semuanya. Nah, jadi begitulah kita memulakan hari kita. Okey, teruskan menonton. Di sini kedengaran pingpong, pingpong, pingpong dari bawah kulung. Itulah dia si uncle, tidak tahu apa si uncle ketuk-ketuk di bawah kulung itu. Jadi itulah kedengaran pingpong, pingpong, pingpong. Renovation tidak habis-habis si uncle. Okey, kita teruskan dengan menyapu-menyapu dulu sebelum kita pigi berkebun-kebun. Teruskan menonton sampai habis ya. Okey, macam biasa, lepas sapu-sapu, kalau rajin mop, kita mop. Ini saya mop dulu bahagian dapur, baru pigi ruang tamu. Jadi, jom kita memop-mop dulu. Nah, ini ada apa, lambat sikit selalu kalau saya mop ini, apa itu, dapur, sebab sangat berminyak. Kadang-kadang lepas masak, saya mop. Kalau tidak pun, saya sapu-sapu saja. Nah, ini kita mop-mop dulu kita punya bahagian dapur lah. Sebab sangat berminyak kalau bahagian dapur, kan. Okey, teruskan menonton. Okey, seterusnya kita pigi sini kebun mini dulu. Sebelum saya kasi bersih-bersih, saya kasi tengok dulu ini keadaan saya punya kebun mini sekarang ini. Inilah dia, sangat semak sudah. Mungkin pasal itulah itu ular pun suka betul datang. Ih, astaga. Nanti di akhir video saya kasi tengok kamu ular yang apa kasi terkejut saya itu hari. Beginilah dia keadaannya. Nah, ini saya terkejut ini tadi. Sebelum saya ulang balik ambil rakaman, saya terkejut, saya sangka ada ular. Tahu-tahu itu saya punya apa, jaring hitam kan dia berjuntai-juntai bah. Terus saya sangka itu ular, astaga, astaga. Okey, jom kita tengoklah kita punya kebun ini. Sangat kuat angin pada sekarang ini. Sangat sesuai lah untuk berkebun-kebun, tidak terlalu panas kerana berangin-angin. Ini saya punya rak-rak pun, nah, kau tengoklah. Kena angin itu hari, kuat betul, jadi rabak sudah dia. Inilah dia si pokok markisa yang saya mau kasi clear, kerana itu hari di sinilah selalu itu ular batapuk. Tapi saya mau buka sudah ini markisa. Saya rasa saya tidak mau tanam sudah markisa. Jadi musuh ketat saya sudah itu. Mungkin kalau mau tanam pun sana jauh-jauh lah. Okey, dan ini dia sesudah saya kemas-kemas ini saya punya kebun mini. Saya tidak buat rakaman apa, masa membersih sebab belum sepenuhnya saya kasi bersih, dan itu polybag-polybag pun masih bertaburan lagi, belum lagi saya kemas. Nanti next video saya akan buat. Tapi itu markisa memang sudah hilang. Nah, kalau di bahagian sini ni belum lagi ku sentuh dia. Masih semak lagi. Dan lorong-lorong di sini pun sudah saya kasi bersih. Okey, beginilah dia penampakannya si kebun yang selepas saya sedikit membersihkannya lah. Okey, si markisa pun sudah hilang lesap dari penampakan. Okeylah kawan-kawan, terima kasih kerana menonton ADL punya video hari ini. Sampai jumpa di next video. Bye. Lihatlah kawan-kawan, besarnya ini ular.